Jó, nú erum við bara mættir aftur. Erum við komnar aftur? Já. En nú erum lengin að horfa á okkur og þegar þetta datt út af hinn. Jú, jú, nei, hef komin. Það sé ekki, svona tæknin að stríða okkur. Tæknin aðeins. Tæknin á Sökkerbergi Ameríku. Hann á móti breytingarskeiðinu því hann hatar, nei, við vonum nú ekki. Nei, við vonum nú ekki. En við vorum að tala þetta, mér varst nefnilega áhuga, sko, þá veldi ég fyrir mér, að því við erum að tala svo mikið hormón, ef þú ert að getnarvert svona lengi, náð þá kannski, og því flestir eru einhvers konar hormón að getnarvert, nær hún þá eitthvað að fletja út eða dempa þessi einkenni breytingarskeiðs? Í rauninu sko samsetta hormóna getnaðavörðin pillan til dæmis hún getur aðeins svona maskerað einkennin en þá fá konur oft mikil einkenni í þú veist til dæmis pásunni og svona þannig að já út af því að það gerir svona aðeins jafnara en, en hvað er algengast getnaðavörð fyrir konur á þessum aldri? Sko það eru það alltaf þannig að pilla mann og bönni já, já og sko pillan náttúrulega algengasta getnaðavörðin hjá konum undir 30 og er það alveg svolítið áfram líka og hérna en það í rauninni ekkert kannski besta getnaðavörnin fyrir konur á þessum aldri þú veist, eftir 35 ára þá eykst blóðtappa hætta þú veist, það ekki mikið en það aðeins ekki blóðtappa hætta þegar þú ert á pillunni og svo þú ert komin yfir 35 og ert kannski með aðra áhættu þetta líka en svo ofþyngd eða þú reykir eða þú veist, aðra áhættu þetta sem auka hættuna á blóðtappa þá ættur kannski ekki að vera á pillunni endilega þá. En þá verður til hérna hormónlykkja. Já. Hún ótrúlega góð. En hvernig parar hún þá saman við breytingarskeið? Já, hún rauninni bara svona dregur úr og eins og ég sagði að hann, þá eru þú veist fyrstu einkenni kannski aðeins svona breyting á bara tíðarhringnum. Já, já, já. Og veist, hann kannski styttist aðeins fyrst, svo fara að blæðingarnar aðeins að aukast, svo fara að verða óreglulegar og kannski mjög miklar og svo, veist, og konur eru stundum bara á viðvarandi blæðingum eða fá mikla blæðinga bara á kannski tveggja vikna fresti þú veist, á þessu skeiði og sem náttúrulega ótrúlega lýjandi fyrir konur. Er ekkert inngrip til fyrir það? Það hormónlykkja. Hún er bara það inngrip? Já, hún er bara, hún er fyrsta val í rauninni eða þú ættir alltaf að prófa það því að hún, þú veist, þinnir slímhúðina og dregur úr blæðingum margar konur verða blæðingar lausar hættar bara blæðingum þegar er hormónlykkjunni þannig að það er alveg hún er mjög góð á þessu tímabili út í hún virkar sem getnaðavörn og sem blæðingastjórnun og ef þú þarft og vilt prófa hormónu uppbóta meðferð semst frá estrogen viðbót, þá virkar hérna, hormónlykkjan sem prógesterón hlutin af hérna, hormónameðferðinni Sérst, ef við tölum bara stutt um hormónu uppbóta meðferð menn ef kona kýs að fara á hormónu uppbóta meðferð og það er hérna, ábending fyrir því að þá sem er alltaf, það er læknisráð það er læknisráð ábending er læknatal fyrir þú komst að tala við læknisir sagði ég legg þetta til já, já, já en veltu líka svolítið á bara hvernig konunni líður og hvernig hvaða áhrif þessi einkenni er að hafa á hana það er ekkit allar konur á breytingarskeið sem þurfa hormón nei Er það í rauninni, þetta hljómar svolítið svona eins og farði sálfræðings Þetta svona, ef þetta ekki að trufla það verði ekki veist Það svolítið, já, það svolítið við með þeir núna Mest það svolítið skemmtilegt En hvað varstu að segja með slímhúðina? Að því við vitum að hún breytist Já, ertu með nýlega göngunum eða í hólinu Nei, ef við tölum bara um hormón uppbótameðferð Ef þú ætlar að fá, ef þú færð estrogen uppbótameðferð Þá örvar það slímhúðina inn í leginu Veist, legið, það slímhúð inn í leginu sem í hverjum tíðarhring þykknar blæðir út veist, og þannig og þegar þú færið estrogen þá hefur það örvandi áhrif á þessa slímhúð inn í leginu og það getur valdið ofvexti í slímhúðinni og sem í vestafalli getur leitt til frumbreytinga og krabbameins það er mjög sjaldgæft en það getur gerst en hvað er að gera við þessa leginninga þegar við verum ekki að túr við losnaum aldrei við hana, þegar við verum hættur á túr Nei, en já, jú, þegar við hættum á túr, þegar við erum komnar í tíðakvör, þá verður hún bara þunn og helst þunn. En ef þú ert að taka hormón, þá fer hún að örfast aftur. Og þess vegna, ef þú ert með leg, þá þarftu líka að fá prógesterón til að þinna eða haldinni þunnri og vernda legið í rauninni. Hvað gerist ef að það verður ekki, það verður á þurft upp í legið?
Það verður of þurft upp legi. Ég hugsa aldrei lengri leggöng. ég alltaf, ég alltaf fyrir neðan, skilur ég. Þetta svona eins og að vera fyrir, ef maður tala sko fyrir ofan bankastræti og fyrir neðan bankastræti. Já, já, já. fyrir ofan bankastræti, ég fyrir neðan bankastræti. Á hvað skemmtist erum að þú? Þetta fínu þannig sko, ég bara eitthvað svona, fá mig á svo alveg samum legi. Fyrir ég bara, legi skipti bara málið að krakki hana, eða ekki krakki. Já, já. Já en fyrir, þú veist, konum, þá þarf maður líka að hugsa um þú veist slímhúðina og menn áhættu á krafmenni og þess að það Já, og það alltaf að taka það með inn í þó áhættan sé lítil, þá hún hann fyrst að það en af því að þú veist þannig að þetta einhvern veginn sér slímhúð af því að sögur við tala um alltaf slímhúðina í bara læðgöngunum Já Það ekki það Hún verður náttúrulega ekki fyrir svona miklum áhrifum eins og þessi Já En af því að það komur nokkrar spurningar þennan þurrk. Leggöngaþurrk. Já, já. Og það slímhúðin í leggöngunum. Mm-hmm. Það komið fyrir neðan bankastræti. Vakalega. og hérna, og sú slímhúð, hún náttúrulega líka, frumurnar í þeirri slímhúð eru með mikið af estrogen viðtökum, þannig að estrogen hefur mikil áhrif á þær frumur. Og þegar estrogenið lækkar, þá rýrna þessar slímhúðir. Mm-hmm. Það verður minni raki, það verður minni teganleiki. Það er jafnvel sko meira segja sko með tímanum þegar konur orðin kannski 70-80 þú veist þá styttast aðeins læðingin og minkar. Eitthvað sem við vildum ekki heyra. En kannski vilja sumir heyra. Kannski vist sumir það geggjaði fróðleikur. Eða þú veist það geggjaði fróðleikur. Það alveg svolítið áhugaverst allavega. Og fyrir mig sem kynfræðing þá hann svolítið hérna, hann svolítið ég þarf aðeins að ná hausnum utanum það sko. Mm-hmm. Ég þarf aðeins svona að setja það í samhengi. En hvað að því að það verður, að því við vorum að líka tala um, hérna, að því við erum svolítið, sko þegar við erum að tala um breytingaskeið, þá fyrst mér að við erum að tala um, allir líkaminn undir. Já, út af því estrogen hefur áhrif út um allan líkama. Það crazy. Mm-hmm. Það eru estrogen viðtakar í heilanum, í húðinni, í beinunum, í veist, vöðvum, liðum. Já. Meltingakerfinu, þvagfærakerfinu næmið Já, ömmi Þetta er ekki bara kynhormón, þú veist, þetta virkar ekki bara á æxlunarfærin og kynfærin Nei, og það bara, þetta eiginlega eitthvað svona þannig að ég hægt að segja að vera raunni estrogen fall Já Fyrst á breytingarskeiðinu þú veist, þá verða ótrúlega mikla sveiflur mm-hmm. stundum eða hátt og stundum eða lágt mm-hmm. og þess vegna þýðir raunni ekki að að vera að taka einhverju blóðprufur og þú að mæla estrogen hjá konu sem 45 ára mm-hmm. þá það kannski himinhátt einn daginn og svo bara látt næsta dag þannig að þú getur fengið eðlilega blóðprufu og satt bara nenni, þú getur ekki komin á breytingaskeiði en svo kannski næsta dag hún bara lá Já, það hljóma samt þessu tíðarhingur bara eins og sveiflur innan tíðarhingsins Já, nema þetta bara dag frá degi Já, þetta öfgumfyllri Já, ok. En hvað finnst þér svona fólk kvíða þegar kemur það kemur þessu magni Já, það góð spurning Það í rauninni, ég held að fólk sé ekkit voðalega vel undirbúið undir þetta, það veit ekki alveg hvað að fara gerast mm-hmm. Það sem er talað í samfélaginu svolítið mikið bara ætur bara svona miðaldra sveittar og pirraðar konur okay. En hérna en svo það bara svona miklu, miklu meira og það hefur miklu víðtækari áhrif og ég held að það sem að svona konum kannski bregður við að þetta getur haft svo líka svona vitsmunalega áhrif og það hefur áhrif á heila starfsemina líka og svona, það lýsa svo svolítið sem svona heila þoku og fá svona óútskýrðan kvíða margar hverjar og eitthvað svona sem það þekki ekki frá því áður og það er svo það er svona það er að vera hrættar við það margar lýsa svo svona bara ég þekki ekki sjálfa mig lengur veist, ég bara einhver allt önnur og það held ég að ég veit bæði andlega mm-hmm. en líka líkamlega, því líkaminn alltaf breytist líka, bara eins og við talað mm-hmm. að hérna mm-hmm. Bæði verður þyngdastjórnun getur orðið erfiðari þegar estrogenið lækka, við förum kannski meira að safna svona kviðfitu og innri kviðfitu og eitthvað, við kannski breytum engu þyngdraukning án þess að breyta mataræði eða æfingum eitthvað, þú heldur bara áfram þínu striki en allt samt allt í einu bara að bæta á þig
En ætti þá, þú veist, ætti þá að vera eitthvað svona um fertugt er þetta gott svona fyrirbyggjandi þá, þá eru meira kannski hugsa eitthvað svona lífstíls, mataræðis, eitthvað þannig mm-hmm. og 45 erum við með þennan pakka og 50 erum við með þennan pakka og 55 þennan pakka, eða þú veist, ef við hugsaum þetta þannig Já, ég held að það væri bara ótrúlega gott og það svolítið svona það sem ég myndi vilja sjá gerast Já. Að við myndum vera með svona fyrirbyggjandi inngrip í rauninni og, og konur væri meðvitaðar og mér svo, það sem finnst mér svo mikilvægt að vera hérna og fræða og vera að tala með þetta til að konur viti hvað mögulega, eða hvað framundan en vissulega eins og sagði það að þetta hefur mismikil áhrif á konur Já. Og, og sumar bara fara mjög ljúlega gegnum þetta en svo finnst sumar þetta bara mjög erfitt tímabil mm-hmm. og þá svo gott að vera undirbúin og bara hvað get ég gert sjálf hvert get ég leitað Mm-hmm. Fyrir einhver úrræði mm-hmm. veist, og veist, hvað getur gert hvað getur heimilslæknir minn gert hvað getur kvenskumalæknir minn gert Já, að því að við, sko, við erum einhvern veginn þjálfuð í að tala um hormón út frá getnaðvörnum við erum þjálfuð að tala um hormón út frá geðslægi, þú veist bara serotonín og, og hérna mm-hmm. dopamín okkur svoleiðis en svo finnst mér að það eins og það búið klipp á milli skilur þið það eins og bara eitthvað neihormónur eru bara hér og hafa bara áhrif á þetta og það eru önnur hormón þarna sem hafa bara áhrif á þetta mm-hmm. en þegar þú setur þetta upp svona það verður náttúrulega miklu heildrænna Þetta nefnilega mjög heildrænt og það hefur já, eitthvað svona estrogen, nú veit ég ekki næringafræðingur en ég fór bara að pæla, eitthvað svona estrogen mataræði þú veist, eitthvað svona hlutir sem maður getur svona ok, ég kom á þennan aldur þetta kannski ekki að auka við í fæðinu minni Já, þú veist, já, það alveg það til og það hérna það mér að segja, hérna taugalæknir sem heitir Lisa Moscone sem þið gaman að skoða rannsóknirnar hennar hún búin að gera bara mjög flottar rannsóknir á heilastar sem kvenna og að mitt mataræði og svona það ef einhver hefur áhugað þessu mæli með að kíkja á hana Lisa Moscone Við getum kannski skotið en bara hlökk á eftir Já, hún á Instagram og hérna, hún líka gaf mér svo bók sem var einmitt svona mataræði veist, en Hefðu? Það var mikið tala svona Mediterranean Heldur sér með hann Já, já, ég ekki frá því Hún ekki, hún líka búin að vera með TED Talks og já, já. Við skjóttum bara þessu einsinnlega. Já. En ok, nú ætlum ég að fara að bauna á því. Já, bauna á því. Orðrétt, spurt úr sal. Þurrkurinn í leggöngunum og þessi litla löngun, ég var alltaf svo gröð. Hvert fór grænta? Sko, ég held að þetta sé bæði fyrir mig og þig. Ég held að þú getur þarna tekið þurrkinn í leggöngunum. Já. Og svo með löngunina, þá held ég að þurfum að taka það svolítið heildra. Þannig að þurfum við svolítið að stíga inn í, eins og þú segir, með þyngdaraukninguna, með andlega líðan. Og kannski líka, eins og þú segir, ef það komið þannig ákveðið líffræðilegt inngrip, eða þú segir, svo segir með estrogen þetta, mm-hmm. ef þú róar aðeins kerfið, þá hægt að fara að skoða, ok, og hvað. Já, þú veist, kannski viðmið okkar, við þurfum að endurskoða það. Já. Þetta svona ákveð væntingastjórnir. Já, algjörlega, algjörlega sammála og hérna, og það alls konar einmitt sem við getum líka breytt í einmitt lífstílnum og, og þú veist, alls konar sem við þurfum að skoða þar. Á maður að sofa meira eða á maður að sofa minna, veistu það? Sofa meira. Sofa meira? Já. Tónlistið minni, ég er að. Svefnin er svo góður. Það var þetta að segja með það fyrir byrjum nýju. Já. Ég er að djáminu hérna, ég fyrir ofan að bakkastræti nokkast. Oh my god. Það bara leit nætt hérna. Er hægt að fá líf til að seinka breytingaskeiðinu? Nei, það held ég ekki. Kannski að þið þá svo erfitt að mæla formulega hvernig það hafið. Já, meina það verður, þú veist, það gerist eiginlega bara svona automatískt þegar er rauninni eggja byrðirnar í eggjastokkunum klárast. Og það svona erfitt að seinka því. Já, en hvað það? Ég ætla að veit ekki, þú veist, ég... Veistu hvað þessi genatenging þarna sem er oft talað með tíðarhringin? Þú veist, að byrja á sama tíma mamma ég byrjaði þetta? Já, það einhver genetískur faktor, en þetta samt svolítið margþætt. Þú veist, að, þó að ef að mamma mín hætti 45 ára, þá það ekki 100% að ég hætti 45 ára. Já, en, ok. En, þú veist, en það getur svolítið ef að það saga svona snemm komin tíðakvörf fyrir 45 eða fyrir 40, þá líklegra að þú lendir í því líka. Og það bara gott að vera mér meðvitið það. Já. Byrja maður á breytingaskeið ef maður lætur fjallaði leið? Nei, þú veist, nei, í rauninni ekki, ef ekki stokkanir eru skildir eftir, þá eiga þeir, þú veist, þá halda þeir áfram að virka. En það samt, ég ætla að upplifa það, að þeir konur hafa fyrir í lagunum, þó ekki stokkanir séu skildir eftir. Það einhver svona,
skilab efnaboða sending þarna á milli sem að, þannig að oft fara konur að finna einhver einkenni breytingaskeiðs eftir lægurnám Já. Þó eggjastokkarnir hafa verið skildir eftir en nei, í prinsipinu ekki Ég þekki persónulega nokkuð dæmi já, konur sem tala þetta að þetta hafi svona kastaði minn á breytingaskeið já, en svo held ég líka reyndar sem það alveg sangjarnar þá hérna erum við alltaf konustelpur eða stelpukonur þannig maður pínur bara nei, ég ekki svo gömul já, náttúrulega, svo erum við, þú veist, hvena var leið tekið var tekið úr 47, þú veist, þá kannski ekki dólíklegt já, maður kannski pínur svo bara en það tekið fyrst þú veist, þá kannski, það getur aðeins flýtt þessu en í prinsipinu ekki stókinir held áfram að virka ok svo spyrir hérna fyrirtíðakvör hvenær verða litlu hlutinni sem maður tekur eftir mælanlegir í blóðprufum þannig að fólk vilja svona konkrétt sönnun sem staðfestingu já, bara þau verður bara sett ykkur við það er engin ekki próf sem að staðfestir að þú sétt komin á breytingaskeiðið í rauninni en þú getur, en það er hægt að mæla að þú sétt komin tíðakvör þú veist, þegar að blæðingarnir eru hættar og eru alveg að fara hætta þá hækkar hormón sem heitir FSH og það er hægt að mæla það en það er yfirleitt eðlilegt þegar þú ert að byrja á svona forbreytingaskeiði þannig að er í rauninni ekki hægt að mæla þetta Nei. Ekki þetta forbreytingaskeiði sem er verið að spyrja sko en ég menn líka ef einhver Það bara verið eftir einkennum. Ég að segja það og ef þú kemur með ákveðin enginn þá ekkert eitthvað svona nei, það, við getum ekkert gert fyrir það því þú ert ekki formlega komin inn á breytingaskeið. Þetta engin engaklúpur sem að þarf að aðvildað. Þetta bara þetta að mér, hvað get ég fengið? Nákvæmlega. Já, ok, hvenær getur byrjað í fyrsta lagi? Á breytingaskeiðinu? Í rauninni, þú veist, það eru alveg dæmi það að konur eða stelpur hafa kannski bara orðið kynþroska, bara einu svona blæðingar, forsvöbreyðingarskeið. Wow. Það er auðvitað mjög ekstrím. En ég meina, eina hverjum 100 konum fara á tíðakvörf fyrir fertugt. Já. Og eina hverjum 1000 fyrir þrítugt. Þannig að þetta getur alveg gerst snemma. Ok. Eru hormonar... Þannig að það er í rauninni engin mínimal aldur. Nei, þannig að hafðu áhyggjur. Ok, eru hormónar engangu að fresta vandamálum tengdu breytingaskeiðum? Mér finnst þið eiginlega búin að svara þessu svolítið. Já, það er í rauninni ekki þannig. Þú veist, ef þú fær hormóna og svo hættur á þeim eftir, ég veit ekki, 5-10 ár, hvað sem þú velur að vera lengi á þeim. Áður fyrir var svona svolítið hámarstíma og sagt, veit, max 5 ár, svo þá áttu bara að hætta, annars er þetta orðið ofahættulegt. Já. Þessi viðmið eru bara svolítið búin breytast, okay. Það bara búin að rannsaka þetta betur okay. Hormónin eru bara öruggari í dag en þau voru fyrir 20-30 árum og þeir, hérna, þannig að þetta er svona viðmið í dag er rauninni svo lengi sem að hagsmunir eru meiri en hérna, áhættur ávinningur meiri áhætta þá máttu alltaf áfram og hérna ef að þú síðan ákveður að prófa hætta og þú færi einkenni aftur, það værir líka með einkenni ennþá ef þú hefur ekki frá hormóna skilur hver að fara já, en þannig að nei, þetta er ekki að senka myndur segja breytingaskeið af því að fólk vandla svolítið í sjokki núna nýlega komast að því að tíðarhringurinn hefur ekkert verið svo mikið rannsakað ekki þannig, en er það eins með breytingaskeið já, því miður kannski fyrir einhver áhuga saman brenna fyrir þessu og gera þetta sem lífsverkefni það var verið að stofna nýtt svona menopause society í Bretlandi og það á svona safna eða verið svona gathering fyrir fólk sem hefur áhuga á breytingaskeið og hvetja til rannsókna ok, og hérna er spurt einmitt, hver lengi er það að ganga yfir mjög persónubundið getur verið veist, 7-10 ár, getur líka verið 2 ár sumar fá bara þú veist, pínu hitakóf eða ekki hitakóf það er ekkert allar konum sem hitakóf og sumar hætta bara blæðingum og finn ekki neitt sko, með svo fyndið að því að skrifa bókum blæðingar og ég er bara að gera ekki neitt nema að kafa í upplifuna að því að byrja í fyrsta sinn og óttan við það og þú veist, en svo þú veist, óttan við hvenær byrja ég og svo byrjar En svo þú ert byrjuð, þá bara ekki neitt eftir byrjuð og þá bara veistu sirkabát hvað í vændum eða þannig, skilur við en minnst þessu með þetta og ég er að lesa þetta og ég bara, það er fínt emitt. Kom svo langt frá þess sem maður nú ekki að pæla þessu og svo með núna fæ ég bara svona vá mér finnst alveg samhljómur en svo við sem aftur að fara í unglinga upplifuna af því að vera bara og hvað og hvenar og hvernig og bara gemur öll svörin og þau eru svo loðin bara, nei en, okay. en, ég er alveg sammálaðir þessi gott
breytist líkamslíkt í byrjun skeiðsins? Þá var fleiri sem spurði þetta með svitalíkt og, og líkamslíkt. Áhugavert. Að þið dróft talandi í tengslu við blæðingar og hvað þetta á tíðarhringu? Já, já. Ég ekki með vísindalegt svar við því. Nei. Veist, en finnst það alveg mega sens, sko. Já, en veistu hvort það hefur eitthvað kvartað yfir þessu hjá þér? Eða þú veist þegar fórst? Nei, ég hef ekki, ekki svona beint, sko. Mm. Nei. Oh my god, ég komið svo vel að branda það. Ég var það ekki svo, kemur svo nálíkt. Já, nú þetta búið hjá þér, þér vinkona, þú ert bara. Æ. Herri, ok, geta okay. konur orðið óljast. Þetta sagði hún bara live. Já. Geta konur orðið óljætta þegar það eru á breytingaskeiðinu? Já. Eða byrja, já, þær geta það. Já. Ok. Nei. Já, það eru byrja okay. á breytingaskeiðinu, en svo verður munin á breytingaskeiðinu og tíðakvörfum. Tíðakvörfum er þegar að blæðingarnir eru að hætta. Já, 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 já. Ári eftir síðustu blæðingar og, fyrst, og ári eftir síðustu blæðingar þá það ókostlega leysan líkur. Já, mér finnst bara eins og hérna, breytingaskeiði hafi alltaf verið miðað við þetta. Ef ég ennþá blæðingum, það ekki á breytingaskeiðinni. Nei. Mér þetta svona einn stærsti punkturinn sem þarf að aflærast undurlærast. Já, þetta eitt af því sem, já, einn aðal punkturinn. Þú veist, þú byrjar að finna fyrir þessum sveiflum miklu, miklu fyrr. Já, Og er rauninni það að blæðingarnar stoppi, þú veist, það er rauninni eitt af því svona síðasta í ferlinu. Veist, en svo eru suma sem finna einkenni aðeins áfram, en suma bara hætta að finna einkenni fljótlega eftir að blæðingar hætta og, Þannig að þetta svo ótrúlega einstaklingsbundið. En finnst þetta þá, er konum í rauninni létt þegar að loksins blæðingarnar hætta, er svona eitthvað ljósa enda gangana? Já, við, já. Já, emmi. Það er svona eins og, þú veist, þetta er svolítið eins og bara kynþroska skeiði, þú veist, það er svona tímabil og það bara viðurkennt í samfélaginu að bara krakkar á gelgjuskeiðinu, eða þú veist, á kynþroska skeiðinu, þú veist, við vitum að það eru hormónsveiflur og þau eru svolítið erfið stundum bæði strákar og stelpur og þú veist, og bara, já, þetta eru bara hormónir og alls svona. En sveiflunar eru henni miklu meiri á breytingaskeiðinu heldur en á gelgjuskeiðinu hjá konum alltaf. Og hérna, en minna, en svo róast það og þá, En það eru þessar sveiflur sem eru svo erfiðar. Það sem er vel bara eitthvað Bali í jókaferðum. Það er svona úthýsta þar. Nei, en ég er bara, ég hef sérstaklega pælt í þessu. Þegar ég sé konu í hvítum buxum, þá hugsa ég, þessi, hætt að blæðingum er vel að breytinga sig, dansa þérna frjáls í sínum hvítu buxum. Eða bara með hormónlíku, þá fer ekki blæðingar. Já, já, alltaf vera eitthvað humble break þar, eitthvað svona, gera aðra abo. En ok, eru tengst til þess að hafa óreglegan tíðarhring og slæm einkenni breytingaskeiðs? Þú veist, er það eitthvað, tengist hvernig tíðarhringurinn var, hvernig breytingaskeiði þetta verður? Sko, ef þú ert með, ef þú fær slæma fyrirtíðarspennu, ef þú fær fyrirtíðarspennu eða hefur sögu um fæðingarþunglyndi, meðgöngu fæðingarþunglyndi, eða fer svona slæman höfuverk rétt fyrir blæðingar og svona þá ertu næm fyrir þessum hormónsveiflum þá ertu næm viðkvæm fyrir þessu lága estrógen í seinni hluta tíðarhrings sem að vikuna fyrir blæðingar þá er estrógenið mjög lágt Já, emmitt. Og hérna og það það sem að ef þú ert viðkvæm fyrir því á í tíðar þú veist þegar ertu á blæðingum og fer slæma fyrir tíðarspennu fæðingarþunglyndi eftir fæðingu þá er líka estrógenið lágt eða svona hormón tengdar hreinsverki á þá er það merkjum að þá ert þú ekki að hættu á að fá svona andleg einkenni og jafnvel andlega vanlegan á breytingaskeiði. Já. En það alveg gott að vera meðvitað það því að margar konur sem fá fæðingarþunglyndi og ég er vangreint. Já, það er mjög vangreint en það er nú alveg svona aukin fókus á það. En og ég er ekki að segja til að hræða konur sem hafa fengið fæðingarþunglyndi. Heldur bara vera það bara pínu meðvituð það bara já okay, þetta gæti haft áhrif á mig þarna. Og það stundum mér bara svo gott að vita. Það að vita er svo mikil valdefling. En mér áhugast eitt sem þú segir með þetta nefnilega því að eins og segir þetta í hefðbundnum tíðarhring þá er þetta vikan áður en blæðingar hefjast cirka. Já. Seinni hluti tíðarhringsins. Já. En hérna einhvern veginn að því að breytingaskeiðið meiri samfella. Þannig erum við að tala bara allir dagar eru eins og vikan fyrir blæðingar. Nei, í raunin ekki því að þú veist í venjulegum tíðarhring, þú veist þá er estrógenið, þú veist það er hátt og svo lækkar aðeins og hækkar aftur og svo það svona lægra í seinni hluta tíðarhringsins. Og það bara svona alltaf samt svona sömu breytingarnar. En á breytingaskeiðinu, þú veist, þá er þetta hér. Stopp, nei, þú veist,
Ég bara eitthvað, já, hana, takk fyrir það, og engin svaf í nótt og allir bara í fastastellingunni. En svo fengum við spurningar, einmitt, að ég var að spurði á hann mataræði, fengum við spurningu vítamín, hvort sé ykkur góð vítamín til að, og hérna, og ég get bara talað persónulega reynslu þar, að ég þurfti eins og að fara í mjög erfið að skurðaðgerð, og það mjög fyndi að ég var með svo frábæra þá tengslið meðgöngu en hérna þá hafði ég með svo frábæran hjúkunarfræðing sem var áhuga mannska mikil næringafræði og vítamínu svona og setti mig einhvern superkúr þannig að ég var bara, ég veit ekki hvernig hvað ég var að gleypa og hvað ekki og þá skurðlæknarinn hafði sérstaklega orð á því að þannig svo líkaminn hafði svona stakk búin fyrir blóðmissi og það var svona átök og bara þú varst bara geðveikt vel undir þetta búin og þá bara því ég var búin að vera bara dæli í mig og það játn og já, ég var bara á játnskandi ég veist að þú veist að tæma mér hæðina sérstaklega eitthvað því ég var bara hér sko en það önnur saga sem ég ætlum að gjöndi já, og hérna ég verið að tala magnesium í perimenopause það ekki það breytingaskeið já, að taka og þetta eru upplýsingar sem við erum að fá hérna frá Já, sögur nefnilega eru svolítið vel tengdir og eru kannski bara með spesialista í vítamínum hérna í beinni. Þetta ekki, þú veist, þetta ekki eitthvað svona sem ég hef kannski sökt mig mikið í. Nei. En þetta mjög áhugavert. Já, einmitt. Já, og hérna verið að tala hún talar magnesíum, hún talar járn og hún talar kalk og hérna huga næringar sem styðja upptöku kalks og þetta sé svona Já, og fullt annað. En þetta sem... D-vitamín, en hún það eitthvað? Hún talar magnesium bisglycinate. Ég mitt var á vefnum daginn og komst að því að það bara til 100-200 magnesium. Ég bara, oh my god. Þú veist, en að þetta hjálpi til við líka, hérna, bara, ekki bara líka með þetta með þessa streitu, þannig að kvíða, bara þetta róa kerfið. Það róar kerfið, já. Já, þannig að, hérna, að þetta sé að því að það líka aukast á blæðingarna, eins og þú varst að segja. Já. Já, einmitt, þannig að á breytingskeinu þeir eru með þessar miklu blæðingar, það mjög mikilvægt að taka hjá. En hvað það? Bara eins og leigja sig að panika eða? Þú veist? Þetta í raun út af því að egglosi verður óreglulegt og þá bara... Já, eða þú veist, eða dregst á langin eða verður ekki egglosi í einum tíðarring og þá bara þykknar slímhúðin og svo bara... En má maður ekki alveg verður bara þá eins lengi á hormónalíkinu og bara... og vona svo bara takt hann bara hann lengi og getur og svo bara vonið sleppið þetta allt saman og bara Jú, í rauninni sko ég meina hún stjórst skráð til 5 ára en sem þú veist getnaðvörnum blæðingastjórnum þá alveg stundum talað að sé alltaf að hafa hana lengur 7 ára eða eitthvað en ef þú ert að nota hann sem hluta af hormóna uppbóta meðferð þá allt með semst, ef þú ert að fá estrogen líka að þá mælt með að taka að hafa hana bara í 5 ár og láta taka hana og setja nýja ef þú vilt það já. En ég meina jú, þú mátti rauninni vera þú veist, ef þú færð eina leikju 40 ára og svo aðra 45 og aðra 50 já, einmitt þá þetta bara góð getur við mann í 7 ári við bótt og máttu búin þetta það sem ég hugsa ok, hérna, ráð við sviða á innri börnum á leðgöngum hversu miklu máli skiptir að taka hormón ef maður í ættgengri áhættu með beinþynningu já, akkurat það var það sem við líka eftir að koma inn á bara hvað hefur mikinn tíma Nei, það er í rauninni hversu sko gott og mikilvægt estrógen fyrir bara heilsun okkar almennt Því, þú veist, eins og við tölum hann menn estrogen hefur áhrif bara út allan líkamann okkar og það mjög mikilvægt fyrir styrkleika í beinum þú veist, þannig að konur eftir tíðakvör þegar estrogen lækkar þá missum við beinþjætni og við erum í aukinu hægt að fá beinþynningu sem missum ykkur konur missa ykkur 10% af beinþjætnina á fyrstu 5 árunum eftir tíðakvör þetta alveg svo innvíð þannig að, og þarna getur hormóna uppbót estrogen meðferð verið góð og dregur úr beinþynningu og styrki beinu Já, það ekki bara skellis einu mjólkuglasi Nei, þú veist það maður hún að hjælt það Já, nei, þarna eru, þú veist, ef að það er fjölskyldursaga beinþynningu að þá myndi ég mæla með að taka bara gott samtal við þinn lækni um kost og galla við hormóna meðferð og ef það engar frábendingar þá væri það líklega bara góð lausn fyrir þig og það virkar líka og nú spyrir hún líka sviðan á börmum og það eru þessi lækungaþurrkur og slímhúðaþurrkur sem er náttúrulega bæði í lækungunum og börmunum og það er
þú veist, það eru auðvitað til alls konar krem og sleipaefni sem náttúrulega líka mikilvægt að nota svona, en besta meðferðin við þessu, sérstaklega þú ert komin yfir tíðakvörfin, það er hormónauppbótameðferð eða staðbundin hormónameðferð, það sem þú notar þá estrógen, töflur eða krem eða svona ring sem er settur upp í leggöngin. Mm-hmm. Já, einmitt. Þú veist, þá bara virkar það staðbundið. Já, þá er hún náttúrulega bara... Það bara styrkir slímhúðuna, þú veist, eykur teygjanleikann, eykur hans rakann, gera hann meira svona bara svona robúst og betri vörð gegn sýkingum og því marga konur líka eftir tíðakvörf og já, kannski bara upp úr 50-60 ára fá svona endur þegar með þvagfærasýkingar Hvernig veistu hvort þú með þvagfærasýkingu til dæmis? Þá þarf að skila fápröfu og ef það ekki bakteríu en þú ert samt með þessi einkenni og þú bara þarft alltaf að pissa, svíður að pissa vont og þú nærði ekki að tæma almennilega og svona að þá er það, getur það verið tengt hormónskorti Já, einmitt Og þú veist, það tala um að svona 70% konum eftir tíðakvörf upplifi svona legganga og fara einkenni en það bara ykkur 70% sem fá meðferð Vá Það svolítið lífskjara skerðing að vera í þessu ástandi. Ja. Og ég segi það, nú ég að vinna í heilsugæslinni, ég meina að það eru bara ótrúlega margar konur á þessum aldri sem að koma endur tekið og alltaf með eitthvað þvagfæraeinkenni og svo maður að taka það og senda í ræktun og það ekki neitt og það bara verið að gefa þeim endalaus sýklalyf og þannig að þarna þarf maður... Það fokkar líka upp í þessu slímhúð. Já, þarna þarf maður líka að skoða, þú veist, ok, þarf þessi kona kannski að fá staðbundna hormónameðferð. Hún Veist, hún eykur ekki hætta blóðtappa eða krabbameini og bara lang flestur konur mega nota staðbundna hérna, svona estrógen En finnst þið konur eitthvað hikandi við það? Já Af hverju? Út af því það búið að vera svo mikil umræð það að hormón séu svo hættuleg Já, og við kannski En þau bara valda krabbameini og þau bara eru þau veist, Já, við höfum ekki nægan skilning á hormónunum Nei, þetta var svona svolítið það kom þannig rannsókn fyrir 20 árum síðan sem að koma svo með þessa niðurstöður að þetta væri bara hættulegt og illi bara krabbamein, brjóstakrabbameini og hjartaæðasjúkdómum og svona en svo bara búið að skoða þetta betur og þessi rannsókn áhrifin ekkit við í dag þetta voru veist, eldri konur, það voru með fyrri sögum og brjóstakrabbameini og þetta voru önnur lifin í dag og hérna, það veist, þannig að þetta á ekkit við í dag en út af þessa rannsókn þá eru konur búin að vera ólæknar búin að hrættir við að skrifa út hormón síðustu 20 ára Já, ég skil En hvernig það þá með sko, að því þú segir staðbundina því þetta kannski eru margir sem að því að þetta svolítið villandi þegar fólk hugsa eins og ég fór nú áðan það að hugsa getnarvörn og það að hugsa að nú eru komið svo mörg ólík form af getnarvörn og hvernig getur eitthvað verið inn í líkamanum og bara haldist þar, þú veist, ekki farið á flakk ég sem tók alltaf pilluna munnleiðis þú veist, hvað er það þá meira heldur með, þú veist, allt þetta hvernig hérna getur við eitthvað útskipt, hvernig eitthvað getur verið staðbundið í líkamanum en ekki Já Sko, þú veist, eins og þegar þú tekur hormóna uppbóta meðferð sem þá, þú getur fengið estrógen í töfluformi eða gel eða spray eða plástur sem þú setur á húðina. Þá fer þetta út í blóðflæðið veist, og fer brótum allan líkamann. Staðbundin estrógen meðferð eins og ef að þú notar, getum sagt bara vakifem sem eru svona litlar töflur sem setur upp í leggöng. Svo stílar eða hann? Já, eins og stílar töflur og hérna, þetta svo rosalega lágt. Magn, lágur styrkur af estrógeni og þetta sett upp í leggöngin þetta tekið upp í gegnum slímhúðuna þar og fer út í blóðflæðið já, virkar mest bara staðbundið vissulega fer alltaf eitthvað aðeins út í blóðflæðið við getum ekki sagt þetta sé alveg 100% staðbundið en það er ekki þannig að þetta hafi einhver áhrif út í allt kerfið Já, það áhugavert Ok, önnur spurning Mér hefur skilist að konur finni helst fyrir kynkvöt á egglosi og rétt fyrir blæðingar. Þegar þetta tvennt hverfur þá kynkvötin líka, breytir það einhverju að fara hormón. Hvaða áhrif hefur breytingarskvæði karla á kynkvöt þeirra? Takk, þið eru frábærar. Þetta margar spurningar. Já, þetta var margar spurningar einni. Gott að hendina, það er líka frábærar. Það er svolítið. Heyrðu, en jú, það er nefnilega líka minn ennáttúrulega svo ótrúlega magnaður að rétt fyrir egglos þá kemur svona pík í hérna testosterón framleiðsluna hjá eggjastokkarnir okkar framleiða líka testosterón þetta er ekki bara kallahormón við framleiðum líka alveg svolítið að því og þannig rétt fyrir egglos þá bara kemur svona, svo eru egglos þannig að þá erum við graðar
þú veist þetta, þetta einhver kynlöngina kynlönguna og meiri líkur á við sögum hjá svo verður reglós og þá eru sáfrum til staðar þegar þetta bara praktískt þetta bara praktískt og þetta bara svo geggjað að að sé þannig og þetta meikur svo mikið sens sem að pælir í já, algjörlega þannig að hérna það bara, já, það bara já, kynkvöld og kynlöngun eykst í kringum reglós það bara staðarinn og já, þegar, þegar framleiðsla í eggjastokkunum já, þegar hormónaframleiðsla minkar í eggjastokkunum þá minkar líka testosteronframleiðslan og estrogen og allt þetta og já, það hefur áhrif á kynlöngun Já, ég tala um reyndar kynlöngun já, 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 ég reyna Já, ég veit að þetta kemur sko, og breyt og það þegar spurt breytir það einhver að fara á hormóna og auðvitað viltu bara fjalla svo ógislega mikið hormóna og allt sem hefur áhrif á líkamaðin skap, vellíðan og geðsla það hefur áhrif á þig sem kynveru þannig að þetta ekki Það hefur ekki bara áhrif á kynlönguna, heldur líka bara allt hvernig þið líður og þetta svo ótrúlega margþætt. Já, algjörlega og alveg svo með að hérna, við erum náttúrulega ekki til í einhverju tómarúmi þannig að ef okkur líður ekkit vel í kringum egglos eða stemmingin þannig að þú ert kannski bara ekki með neitt maka þá fær maður ekkit eitthvað út bara markast og veiðar af því það bara egglos, þú veist það ekki, ekki alveg, við erum ekki alveg það prímatíf þá við séum alveg mjög líffræðilega verur. Og ég held að kannski þessi opna umræða um breytingaskeiðið og hvað þetta sé breytilegt á milli einstaklinga og sé alltaf að leifa sér bara að fara í gegnum þetta, þetta sé okkur tímabil, svo heldur lífið áfram að þetta fyrir líka náttúrulega inn í hvernig við hugsum það að eldast og við erum alltaf í samfélagi sem óttast það að eldast þannig að þetta er svo mikið og maður sér, þú veist, 60 dag er svo út Já, þú veist það bara í fullu fjöri og það kannski að fara að telja neður bara já, það 7 ári eftir en það ertu bara, hvað ég að gera? Já. Hvað ég bara, hvað gerir fólk sem 67? Æ, þú veist, svo eru til kannski svona eins og öldruna heimila og þess að það sem þú bara hvað herðu, ok, þannig nýrætt fólk, æ, skilur þið. Þannig að við þurfum bara svolítið held ég að endur hugsa þetta og endur móta þetta allt. Ekki spurning, sko. Til að setja þetta í meira samingi og þannig eins og við vorum að tala um grindabotnin og við vorum að tala um kynfærin, við stemmið, ég hugsa nefnilega að fyrir fólk sem hefur alltaf rækt að það hefur að kynvera þá getur þetta að vera svolítið sjokk ótrúlega mikið sjokk, já já, þú veist, að þetta er bara mjög erfitt og bara breytir allir sjálfsmyndinni einhvern veginn já þannig að þetta snýst ekki bara einmitt, þú veist, að þú kannski hans búin að bæta á einhverjum kílóum á magana eitthvað heldur þú veist, allt breytist og, og píkan breytist líka þú veist, það ekki bara slímhúðin sem að rýrnar barmarnir geta líka rýrnar og þeir geta breyst en snýpur Já, verður rýtla hann líka? Já, og næmi minkar, þannig að ofta verður bara erfið verður fyrir konur að fá fullnæðingu og hérna, og mynd virknin í grindabotninu verður öðruvísi og þannig að getur orðið bara aðeins svona erfiðara og öðruvísi en það var en þá það maður svolítið kannski bara einmitt að læra að kynnast sér upp á nýtt og skoða það, þú veist, og hvernig getur maður nálgast makan sinn aftur sem í rauninni svolítið, já, á svolítið nýjan hátt leita annar leiða já, já, einmitt því, þú veist, kallmenn upplifa líka breytingu og kannski breytingu á sjálfstrausti þú veist, það eru kannski risvandamál og alls konar sem er líka erfitt kannski fyrir sjálfsmyndina að díla við og fyrir konuna þeim finnst þetta kannski bara von þú veist, það með lögganga þurfi bara óþægild og sem það kynlíf bara æ, þarf ég í alvörni þú veist, en eru samt þessi bara vanar að vilja þetta ótrúlega mikið og að þetta hafi einmitt verið ótrúlega stór partur af þeirra lífi og sjálfsmynd það þarf alveg að endurskoða þetta svolítið já, þetta er nefnilega þetta er, maður þarf eiginlega svona sko, ef maður fórum börnin sín í svona ungbarnavernd ég myndi vilja svona breytingaskeiðsvernd ég myndi vilja bara, já, Sigga mín, nú kemur þú í spjalli og svo var ég bara svona sérsneið hvernig hefur það í dag, elskan já, heyrðu, við ætlum aðeins að skoða þetta og ertu búin að hitta eitthvað á spjalla eða þú veist bara eitthvað svona bara eins og mæðravend já, mæðravend, ungbarnavend, allt þetta það ótrúlega vel að því öllu staðið í íslensku heilbrigðiskerfi já, bara geggjað en það ekkert allar konur sem eignast börn nei, einmitt en það eru allar konur sem að gangi í breytingaskeið Já ef þú ert með legstöfið Já og eggjastöfið Allir einstaklingur fættir með eggjastokka þannig gangi inn og breytingaskeið Já, og tóku ekki eggjastokkana Ég meina, þeir eru teknir þá fer viðkomandi á breytingaskeið Myndur þú samt ekki sleppa við það ef þú ert á testosterón á meðferð Þú veist Já, það náttúrulega bætist einhvern veginn upp Já, ég myndi halda allan að það færi Þú færi kannski einhver enginn bara að það
Já, ekki nú vel annar í. Nei, nei, og ég held að við séum bara ennþá bara að hlaupa með stúdíónum sko, að sjá já. Hvað hérna niðurstöðna sem koma, þetta rauninni, við höfum já, bara en, hérna, að, þú veist, en það bara þannig, meina, ef að þú fræðist með eggjastokka sem virka, þá gengur í gegnum. Já, en það maður fer aldrei á túr. Já, þá ertu rauninni með svona snemmkomna svona vanstar sem eggjastokka. Já. Þú veist, ferðu bara mjög, mjög snemma á tíðakvörf í rauninni. Já, já, já. Þú veist, það kom hann inn á spurninguna hann áðan, bara hvenær svona yngsti aldur, það eru hann engin yngsti aldur. Nei, ég skildi. En hvernig myndir þú vilja sjá þetta ást í drauma heimi? Hvernig stuðning þarf maður á að halda á svona í þessi tímabili? Þú veist, eins og sagði, sumir bara, ég elska þetta sagt við mig, Já, einhvern veginn geta nú merarnar kastað út á grasbalanum. Ég bara, ertu að líka mig við meri sem eru bara að kasta einhverstaðar bak einhvern hól. Það bara, já, hvað ömmur þínar gátinn og fætt heim í stofu? Ég bara eitthvað, já, og frábært. Það margar dóu líka. Ég veit að ég líka bara, og til hann ekki með það, skilur mig bara geggja. En hérna, minnst þetta stundum, þetta líka þarf að vera við þar og hér, þetta er ekki bara eitthvað sveittar röflandi kellingar sem brjálaði skapinu. Nei, við þurfum alveg að hlusta á það. Það er nefnilega svolítið skemmtilegt. Það er búið að gera, núna, síðustu 5 árin, er búið að gera 3 íslenskar svona, rannsóknir á upplifun íslensku kvenna á breytingaskeiðinu. Gekka. Og það kemur þetta, það er vilja meiri fræðslu. Já. Það er vilja, þú veist, já, bara meiri þekkingu. Í rauninni fá að tala bara svolítið meira. Meiri stuðningu utanumhald. Já. Á þessu tímabili. Og ég held að það sé bara svolítið mikilvægt að það komi inn líka, sko. Og sem svolítið sem svona heildræna nálgun að þetta ekkert bara það að hormónir eru fannir að dvína og þú þarft hormónir pátum að það er þurfa líka svona stuðning í gegnum þetta allt saman í raunni já, ég held að tilfellum, já, ég held að segja margar lífsbreytingar já, huga lífsstílum, huga mataræði, svefni streitustjórnun áfengisneysla getur haft af sumar ef þú drekkur, það getur framkallað eða trigger að hýta svitakóf og gerst einkennin verri þetta svo margt sem þarft að taka með inn í reikniformúluna og því ekki að segja bara ég ætla bara að fá hormóna og þá er þetta bara allt í lagi og svo bara heldur áfram að borða óholt og að drekka vín á hverju kvöldi og bla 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 Já. Þannig að þú veist, þetta ekkit bara, hormónir ekkit eitthvað töfra lif. Nei. Það er töfra lust með, nei, þú þarft líka hugsa lífstílinn. Og það er líka bara svolítið gott að horfa á breytingaskeiði, kannski sem svolítið svona hálleik. Brókið, nú ég orðin 40-50, whatever, og hérna, staða mín svona núna, þú veist, hvert vil ég fara, þú veist, hvernig vil ég hafa seinni hlutan af lífinu mínu? Já. Þú veist, ætla ég að Veist, að taka svolítið ábyrða einn heilsu og lifa veist, vera með góð lífsgæði restina af og þú veist, og, já, hugsa svolítið það líka hvað ég gerst sjálf Já, einmitt Já, að afskrifa sig ekki þegar svona ótrúlega mikil tími framöndan Nei, nákvæmlega Ég meina, þú veist, konur í dag að lifa svona 1/3 af ævinni sinni eftir tíðakvarf Vá, það til áhugast að setja í þess samingi. Og þannig að þú veist, þannig að lífi bara alls ekki búið. Nei. Það bara náður tími til að vera í hvítum buxum. Í hvítum buxum á heilunum. Já, ertu spennt, það fara að geta að vera í buxum. Þetta er svona eitt af þess að ég tek sérstaklega eftir hjá konum og ákveðnum aldri. Það er svona svo dömbindauðlýsingin. Það eru rosalega mikið í ljósum buxum. Og ég bara, það eitthvað svo mikið svona Vá, svo... en áhugavert, ég hef aldrei spáði þessu Nei, og nú ertu í svörtum buxum og ég í svörtum sokkabuxum hérna, og hérna, ég tek sérstaklega eftir þessu það ganga bara með ákveði sjálfstraust í svona ljósraugsum því ég svona Það voru, hérna, það voru gerðir hérna, podcastættir, það var allir bara rú sem er bara það sem breytingaskeið kendi mér, ef við hlusta á það Nei, ég með það á listanum mínum mæli með að hlusta á þá þetta bara kona sem gekk í gegnum breytingaskeiði hún að ræða við veist, konur sem hafa líka aðrar konur en líka sérfræðinga og alls konar fólk og þetta ótrúlega skemmtilegt og þar kemur svolítið þetta svona að þær lýsa sig svolítið sem svona einhverju frelsi sem þær upplifa að þær eru komnar hínum ein við tíðakvæðin að hérna
það bara svona, nú bara þetta frjósemisskeið búið, nú get ég bara að vera, það var bara svolítið áhugavert að heyra hvernig þessar konur lýst þessu. Já, ég sé það. Það eru þið bara fyrir confident, emmitt, og því breytingarskeið oft tímabila sem konur eru svolítið óöruggar og eru svolítið litlar í sér. Út af þessum sveiflum öllum. Það náttúrulega pínast svo líka með sig að segja bara þú ert úr leik gamla, glemd þessu. Það engin not fyrir þegar lengur eftir marglessu og bara eitthvað, og hvað svo. En svo verðum við að muna, það bara alls ekki þannig hérna. Nei. En eins og þú talar áðan, bara náttúrulega samfélagið okkar eins og þetta svona, veist, það ekki kúla eldast. Nei, og mér finnst þú líka aftengt hormónum, ég veist, ég fyrst alveg ekki skilja þá. Og mér finnst við ekki einhvern veginn leiða hann að taka pláss, ég veit það bara í mínu sambandi, þá var svona varlega svona tappað í öxlunum og bara nú veit ekki eftir ákveðnum minnstri hérna ákveðnum staði tíðarhringnum þar sem að þú ferð í fílu, reynir að búi til rifrildi og eftir í rosalega vondu skapi af yngri ástöð og bara ég búin að kortla ekki þetta fylgir munstri og ég bara eitthvað svona þetta hefur nefnilega heyrst líka á því það oft kallarnir sem fatta á undan hvorum að þeir eru með fyrirtíðaspennu og fyrirtíðaspennan vestnar oft líka upp á fertugu ég veit það og þess vegna var ég bara að segja að það bara gott að vera með dagatal og það bara búið að hælæta þessa daga og bara vinslega síndu mig tillitsemi ekki nálgast aftan að mér eitthvað með eitthvað aggressífu ekki sem neitt mig útlitslega nákvæmlega, bara kona þekktu téringin það bara 1, 2, 3 og einmitt, bara allt og enginn að dagbók þegar verður það nálgast þetta tímabil þú veist að þau fer eitthvað að gruna eitthvað bara skoða einkennin já, mér finnst og bara, tjekka á svona nokkur sinnum í per tíðarhring og svona, ok, munur nú var ég á blæðingum, þannig að líka með svona og svo eftir þrjár vikur hvernig líka með þar og þekkjum tíðarhringin okkar því það bara hefur hann hefur bara ótrúlega mikil áhrif og líka á bara hvernig við hvernig við performum og æfingum og alls konar, þú veist Já, bara aðgengi að styrk og peppi og það, ég skil alveg hvað átt að fara nú ég bara, ég verið að fæstu og ég með til finn miklu meira fyrir til að spennu og finnir með þetta bara af hverju ég bara svona, af hverju er þessi dagur bara svo heimil sem á móti mér ég svo lítil í mér í hörundsár mér veist ég bara eitthvað aumingi, allt bara svona ég bara kram á þessi neikvæðin, ég bara hver buð þér já, bara ekki ég Nei. Og það einmitt svo áhugast með þetta, því að svo þetta bara, þetta svona svona þoka sem fer að þau, þú veist eitthvað, fólk að þessi dag að reyna að klára öst. Já, nákvæmlega, herra, svo byrja blæðingarnar og það bara lagast þetta. Þetta náttúrulega ástæðan fyrir að fólk var sett í einangurinn í COVID, út og það fekk svona COVID heila þoku, þannig að það bara tekið út úr samfélaginu, bara geti ykkur stað, svo var ekki ráfandi eitthvað alveg bara, kannski það maður að fara í fyrirtíðaspennu einangurinn, nei, kannski ekki það, ég í fyrirtíðaspennu einangurinn, að það var ekki fara einhverjum mikil nei, en ángrínsamt ef maður er að plana það bara alltaf að vera með þetta rummitar það bara skipulegum stóran viðbyrg bara hefur máta segga, máta vera hennar viku segna rétt í kringum eglos þá áttu geðvegt þetta sjálfstrusti og meiri segja, þú veist sem ég tala með þessi bara aðeins svona yngri útseti þegar, þú veist, í kringum eglos það verið svona meira attractive með svona eitthvað glow þannig að bara, maður að gera allt svo stórst getum við ekki fengið allt þetta góða sem eglos gefur okkur getum við ekki haft allt breytingaskeiðið eins og eglos í drauma heimi getur við hrætt saman einhverjum hormón og kokti sem við getum við að fengi þannig að við erum bara pjú en svo er það alltaf ekkert bara það ekkert eitt sem hendar nei, ég veit, það svo pirrandi en getur við sagt bara við okkur þessi eitt sem við getum getur við koma bara með töfra pillu já, það væri náttúrulega bara geggjað ef það væri hægt, en þannig er þetta bara ekki nei, og þessna er svo mikilvægt að bara horfa út frá sjálfum sér þekka tíðarhringin sinn þekka aðeins sínar ein sveiflur og svo bara miða við sig já og svolítið að já, kunna svolítið að meta sig kannski bara sem ekki endilega nýja en svona aðeins öðruvísi þú veist að það margt sem breytist og kannski hefur bara svolítið að embracea það að fá eldast já, nei, bara ekki spurning það náttúrulega hérna Og þar held ég kannski kemur inn á líka þetta breytta hugafar sko ætlaru inn í þetta tímabil full þakklætis fyrir tíman sem þú hefur átt og mögulega tíma sem framöndan og hvað ætlar nýtan eða ferðið nýta í einhvers konar eftirsjá og kvíða með bara ó nei, tíminn að renna út í staðinn fyrir bara
vaku ég að fá núna mikinn tíma því allt ég á ég meiri tíma fyrir mig og hvað ég og við hvort get ég stutt og veist, þetta hérna þetta svolítið áhugaður dæmiskeið fyrir það sko. Þannig að ég held að hérna sé líka að huga andlega heilsinni sé bara alveg jafn mikilvægt að huga líkamlega heilsinni ekki spurning þannig að ég held að ég vona að þetta verði að þetta opna allavega eitthvað samtal í einhverjum heitapottum eða kaffispjöllum, semoklubbum og bara eitthvað þannig að fólk bara svona já og tala þá kannski líka makan sinn bara hvernig finnst þér makin þinn fari í gegnum þetta tímabil, hvernig upplifir þú þetta tímabil og hvað getur maður gert til að styðja við sjálfan sig og styðja þá við aðra já. Þannig að ef maður að sigla kannski auðvelt ekki eða þægilega eða einkenna lítið í gegnum þetta já. Hvernig getur maður þá verið til staðar fyrir það sem þetta virkilega tekur á þannig að maður sýnir líka samkennd og stuðning en ekki bara eitthvað svona, já ég finn nú ekkert fyrir þessu þannig að það frábært Já, það alveg rétt og það sem líka ótrúlega mikilvægt að, að fræða maka og aðstandendur og jafnvel vinnuveitendur því að algjörlega. Þetta getur, þetta hefur oft bara áhrif á bara starfskettu kvenna og ég tala ekki með að eiga mjög erfið að sveflösa nótt og þú veist í svita kófi og svo farið sturtu og bara kófi svettar og svo erfitt að þurfa að mæta þú veist klukkan átti í vinnuna þú veist það svo smá sveigjanleiki í vinnu það getur alveg haft áhrif eitthvað svona bara þannig að vinnuveitendur séu meðvitaðir og náttúrulega og börn þú veist sko? Börn kvenna já líka. En þú börn kvenna börn kvenna nei bara börn þú veist að þau viti skilja aðeins hvað er í gangi hjá mömmu yeah. Því þetta náttúrulega oft þannig að, að þú veist að mamman kannski gegnum gegnum breytingaskeið og svo dóttir sem líka farið gegnum gelgjuskeið oh my god þú setur þetta svona upp það ég bara eitthvað svona það svona fyrir fólk bara genið í pakkaferð sko já, ég bara stráka en ég þarf ekki að hafa ákveður því ég ætla ekki Þeir verða samt alveg unglingar sko Já, Hvernig já, þeir sigli bara ljúft í gegnum unglingsáðum Nei, bara nei, nei, ég veit Já, ég segi bara, ég beðið vera að lifa sko Hérna, ég að kenna Senda bara til þín Já, ég að kenna þessu fólki Þú ert ekki skoppin við einn nei, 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 En ég held að það sé rétt Þetta er, hérna, og það líka kannski Það sem þetta geggja, hérna, tveggja ára ferli hefur kennt okkur er að það hef bara hægt að sýna helvíti mikinn sveigjanleikinn á flestu vinnustöðum þannig nú eigum við bara kannski samtal inni fyrir það, það og það ekki ekki Já, einmitt En hérna Ef að fara að slúta þessu Já, mér langaði sem bara rétt að segja þegar við vorum að tala um þetta með að, veist, að bara eiga samtali líka við makan sinn og svona veist, ef að þú ert sjálfa að upplifa einhverjar breytingar eða þú veist, já, hvort sem ég að kallaði að kona þú upplifa einhverjar breytingar og veist, það er mikilvægt að geta rækta saman Það segir ekki, æ, heyrðu, það nú svolítið erfitt fyrir maður að ná honum upp eða að, veist, að það bara svolítið vont þegar kemur inn í mig eða veist, að geta ekki sagt það, svo mikilvægt að geta sagt það og þá bara hægt að kannski finna aðrar lausnir og prófa þessu svolítið áfram og hérna, ég var lístið ótrúlega áhugaverðan fyrirlestur um dæna mitt bara kynlíf og kynlungun á... Nei, það var enda ekki þinn Á breytingarskeið, þú tekur mér alltaf fyrirlestur um það Jú Já, Tjóka. Bara þennan hérna, já, já, Nei. Sorry. Það var mjög góð, fullt og fólki fannst það, það kom þetta á allt. Nú, senda mér það, tjók. Nei, þetta var, hérna, þetta var annar reyndar, en hérna, þetta var í Bretlandi. En hérna, en þar var akkur þetta verið að tala um þetta, þú veist, ef að þú átt kannski erfitt með að finna löngunina, eða finna að svona taka frumkvæðið að einhverju nánd, og svona, stóri suma sem að, Skassi, æ, það mér sem bara vinglasin til að vera aðeins meiri djóli eitthvað svona, þú veist sem ég myndi reyndar ekki skrifa upp á, en já Halló, nei, það er þess, byrju, leið mér að klára okay. það er næsta skref nei, það er nefnilega, það er svo neikvæð áhrif á bæði bara, þú ert kannski aðeins meira djóli og það er auðveldar að hafa frumkvæða að nándinni en þetta hefur ekki góð áhrif á kynlífi sjálft Nei, og ekki góð, þá kynfærin Já, nei, nákvæmlega, og bara vera erfið fyrir mennahaldunum uppi, erfið fyrir fullnægingu, þú veist, allt þetta Þannig það er, veist, það er ekki góð laust En hvernig getum að þá, þú veist, nálgast þessa, já, það svona nálgast makan sinn Já Á þessum, Þar á þessum skeiði Þegar þetta er maður, kannski, verður svolítið fjarrætt nút eða þú þekkir ekki alltaf sjálfa þig og makin er líka einhvern pínu öðru sem hann var og Það er svona allir að upplifa einhverja breytingu bæði innan í sér og utan á og allt einhvern veginn. En mér finnst það að þegar við komum líka á fæðingarþunglind á hann og það alltaf í tengslum við þetta. Já. Að því ég myndi að segja að við fæðingarbads þá algjörlega mikilvægt að þú hleypir maka inn í hugarheiminn og maki gera það sama. Já. Þú hleypir inn í upplifun af þessu fóreldra hlutverki og óttanum sem því fylgir og svona. Já.
og þetta bara stórar breytingar þú veist allar þessar stóru breytingar sem við erum aldrei undirbúin fyrir og okkur kastað út í og við þurfum bara að synda þannig að þarna þetta líka hleypin í hausinn á sér og nota orðin sín og ef til dæmis að erfitt með stinningu og limurinn linur að geta sagt, þú veist, ég óöruggur út af því að hann nær ekki stinningu og ég vil ekki að þú sjáir hann sem og þeir kannski nota hlaðin og litla rækju eða aumingja eitthvað svona, bara hvað hann svo slappur hérna, hvað ég gera með þetta og þá ekki eins og búið upp á það samtala maki segir, þú veist, mér alveg sama það skiptir mig ekki máli þú veist, það þarf ekki stinningu fyrir kynlíf og ef þeirra hugmyndir eru stinningi nöðsynni fyrir kynlíf, þú veist, Já. Þú ertur rauninni bara með risastórt þegar maður leka á virki, þú ert bara að taka einn kubba í einu og þú ert að endurbyggja. Akkurat. Þannig að þetta er bara ríkfallið, þetta er búið að vera upp á stofustásuna þannig í 25 ár, bara nú skulum við bara byggja eitthvað nýtt og við ætlum bara að leiða okkur það. Já. Þannig að þetta rosa mikið það, það þarf að fara í gegnum svo margar hugmyndir, bara ok, við stundum kynlíf svona, fyrir utan það, sorry. Er ekki kannski alveg bara komin tími til að aðeins krydda upp á hlutanum og hætta þetta bara sítrónupipar. Þú veist, kannski má bara kaupa kajanpipar og ferska sítrónu eða eitthvað. Þú veist, þetta kannski bara líka það æviskeið sem má allt einu skoða hvað höfum við alltaf gert. Og hvað ætlum við að gera öðruvísi? Þú veist ekki nema bara pröfum nýtt kaffi, þú veist. Það allt einu bara, no, hefur helviti fíla nöðfur þetta, alltaf sæti eitthvað sem að bjóða með eitthvað nýtt hérna, við kópa og ég, eitthvað, skilur við, það bara allt þetta að finna lífsnestana, því leið og makiðin tekkar sig út, af því að það sígið á seinni hlutan, þú veist, hversu leiðlega leiksinni verður á, ef hún lélega eftir hlé, skilur við mig, þannig að, þú veist, það bara ekki í boði að stempla sig út, þetta bara ekki, herri, nú eigum við kannski pening, Nú eigum við tíma, þú veist, þannig að bara let's go, núna þetta gaman. Algjörlega. Þannig að það bara ekki bóða að vera eitthvað frumbugt, leiðinlegt gamalmenni. Þú veist, sú mýta bara hætt. Það, þú veist, þið eru bara á einhverjum, þú veist, klúbum á teni, ég ætla ekki að segja hvað klúbum, menn ég heit hvað klúbum. en hérna, þú veist, það bara milli 50 og 60, það bara ógíslega mikið stuð og svo núna, því að við lifum svo lengi og læknavísindin eru með okkur í liði og við viljum, við gerum kröður á lífið, þú veist, við deytum sjötugt ef við erum ekki maka. Þannig að við erum núna bara, ok, hvað vil ég út úr þessu lífi? Að ég má fá allt það sem ég vil út úr því. En hvað vil ég út úr því? Eða ætla ég að sitja í stólnum mínum, þú veist, og skiptum stöð. Þetta þessi hálfleikur. Þannig að þetta hans að, bæmið, hvert vil ég fara? Algjörlega og hérna, ég bara, já, ég veit ekki, ég held, og ég ætla núna að gera smið djörf, ég held að allir ætti að setja sér það lífsmarkmið að fara í sleik eftir 70 og 80. Þetta bara sem þú ert að setja inn í hjartaðið, bara þegar ég á milli 70 og 80 og nýrast þá verð ég áfram í sleik. Og ég ætla bara gaman að því og bara, ekki að hugsa hvort því sem er gerfi tennur eða hvernig tennur eða neitt, bara þú ætlar bara að fara í sleik þú ætlar bara að fara stefnum út kannski eða ekki maka, þú ætlar bara að leifir þér eitt sleik og vangadans klíp í bossa, bara gaman að þessu hlæða þessu lífi, þú veist en ég vonum við að fengja eitthvað svona teppin í kvöld en ekki bara, þetta er bara verið mjög góð lokaorð þetta var bara að banna að stimpla sig út mjög að staða bara að gegja já, emmitt, bara ekki gera það, aldrei að stimpla sig út alltaf að vera með það eru lausnir, tala saman breyta bara reglunum breyta bara hérna, hvernig þú spila leikinn allir góði þjálfar að vita það gef aldrei náttúrulega sem ekki íþrótta língu, bara aldrei bara hvað hver ég kannski ég komin á breytingaskeið þú hefur smitað mig Það segi ég svo breytingarskeiðinu Já, ég alveg, ég segi það En við kveðjum allan að sinni Takk fyrir að vera með okkur Takk fyrir okkur Góð nótt, gamla fólk Við erum að fara stofa Gamli kúminnar Ég þarf angriðs fyrir